smile on every face. Þannig að hættu rannari. Hefur þú færið sér leið áður með vatninu? Nei. Ekki það þessu áður. Þá fáið þið bara með matnum.
taka tvö. Mér langar að vekja athygli á því að það hérna með okkur ungt par sem að gerði það í skjóli myrkurs og tunglsljós í gærkvöldi að labba við fyrir skálan okkar við Landmannahelli og það út í auðninni og snjónum það settið upp trúlóðarhingara. Þannig mér langar til að við skálum fyrir þessu unga fólki. Það ekki allir sem velja svona staðastund til að gera þessa hluti. Skál! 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 Lengi lífi! Húrra! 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 Það er að gissa húrra? Heyrðu, hérna. Hérna skoðu hérna. Nei, eru kveikt á þessu? Já, ok, sorry. Ég var bara að taka þetta ekki að gera þetta. Mynda svona einhverju stýri og hjálm og jeppadekki og eitthvað svona. Og aftan á stendur jeppaferð Skeljungs, skipuleggjandi 2003-2008. Og okkur fannst svona við hæfi að hérna færa hann við það. Bara takk fyrir mig. Sjálf með þér. 2015. Það er til peningur 2008-2015. En aftar á hóru stendur sérst ég hefða við Skeljungs. Það er til þrjú 2008. Hún er líka blaut. Hóðan er blaut líka. Ég stóð ekki fyrir því. Neitt þarf að taka hátt í þessu. Já, úk, þú veit. Það er neitt að taka hátt í þessu. Hvað sérðu, fyrir hvað fylgstu þetta? Aðeins smá bleitu, smá klikk. Það var ekki stórkostlegt, það var mennið til á bakkarum, þeir áttu að taka. Under green moons Mexican waitress Got caught in the crossfire Of militant families Bursting with Jews We're gonna break it to your folks tonight